Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam gengs, jangan lupa subscribe, share, like, komen, nyalain lonceng notifikasinya biar kalian tahu update-update video-video terbaru dari Agen Goib. Jangan lupa geng, subscribe, kalau enggak nanti si Baron datang. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam guys, ketemu lagi dengan Ki Jati dan tim Agen Goib. Kebetulan malam ini Ki Jati dan tim Agen Goib akan melakukan penelusuran di salah satu universitas yang ada di Kabupaten Sumedang. Itu guys, konon katanya di universitas ini tuh benar-benar banyak eksistensi katanya, dan ada satu barang bersejarah, sangat bersejarah untuk kota Sumedang di situ disimpannya. Nah guys, pokoknya ikutin terus penelusuran tim Agen Goib dan Ki Jati, yang nanti kita coba untuk eksistensi apa saja yang nanti kita bakal tahu di sana ya, di lokasi. Oke, ikutin terus tim Agen Goib. Sip guys, alhamdulillah kita udah sampai di lokasi ya. Jadi sekarang kita ada di salah satu universitas di Kabupaten Sumedang yang tadi Aki bilang di mobil di perjalanan. Jadi di belakang Aki ini ada dua patung yang sedang bersalaman gitu. Ini salah satunya Pangeran Cornel gitu. Ini yang asli ya guys ya, yang asli, yang suka ada kalau di perintasan Cadas Pangeran tuh. Nah ini yang aslinya, ini di sini gitu. Jadi kalian bisa lihat perwujudan patungnya yang sedang bersalaman gitu. Ini unsur sejarahnya kental banget guys, kental banget. Istilahnya untuk daerah Sumedang ya, Sumedang, Kabupaten Sumedang ini sangat kental gitu. Pokoknya ikutin terus penelusuran tim Agen Goib ya guys ya. Oke. Wis. Mah, buak mah. Aurana sepeda auranya ini kita ke jalur belakang ya guys ya. Nah jelas mau. Nah, burung hantu guys, biasa. Aki buka portal gaib di sini kayaknya. Kita coba, ada yang lewat. Kita coba buka dulu portal gaibnya di sini aja ya. Auranya udah kuat guys, serius, udah kuat di sini. Ya dari pas tadi yang ada penampungan air. Ya kan ini bangunan lama ya, bangunan lama. Kita coba buka dulu. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam khadam, ya khadam roh, ya khadamul ghaib, ya khadamul jasad, ya rijalul ghaib. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khadam khadam, ya khadam roh, ya khadamul ghaib, ya khadamul jasad, ya rijalul ghaib, ya rijalul jin. Hadir, hadir, hadir. Allah, Allah. Allah. Kijati udah buka portal gaib ya di lokasi ini. Mudah-mudahan malam ini kita bisa menangkap eksistensi yang ada di lokasi bangunan di sini. Ayo guys, jalan lagi. Ini tunjukkan eksistensi kalian. Saya udah tahu kalian tuh udah pada ngeliat di sini. Nggak apa-apa, tunjukin aja, jangan malu-malu. Ustaz Timo. Ini pohon-pohonnya unik-unik ya. Pohon-pohonnya unik-unik. Sambil jalan ke sini. Ini dari tadi ada beberapa saya lihat beberapa sosok. Cuman si sosoknya ini apa? Masih belum benar-benar nampak gitu. Dan korek dan padahal guys, ini auranya udah mantap banget. Mau nggak pakai sepatu lagi. Hah? Burung hantu yang tadi? Buntutin. Ini udah saung sini.
Jadi guys, dari tadi si makhluknya nggak ini apa, belum netap, jadi masih lewat. Auranya dari tadi udah nggak enak. Hadir, tunjukkan eksistensi kalian. Nggak usah malu-malu, tenang aja. Yuk, sama lagi. Ini kalau dipakai buat apa? Kalau dipakai buat penelusuran, kayaknya seru. Maksudnya penelusurannya beberapa kayak hari itu sama Ajis tuh penelusuran enak tuh. Berdua sini jalan ya. Pengenalan dengan makhluk-makhluk yang ada di sekitar. Ya guys ya. Pas hati-hati. Santai aja Den, tenang. Ya Ki, auranya ini banget Ki, kuat. Tadi kita kesini kan? Belum kesini Ki. Belum sini? Ya belum. Ya tadi mau ke sana, ke belakang. Kita sampai ujung dulu. Setan, kalian tuh jangan main sembunyi-sembunyi dari tadi. Lewat terus. Ayolah coba liatin gitu wujud kalian. Kenalin sama Aki nih, kenalin nih sama Hari nih, sama Ajis nih. Kenalkan diri kalian, wahai para kunti, para pocong. Kenalin, kalau mau susulin ke rumahnya di Ciromet dua-duanya tuh, daerah Ciromet rumahnya. Sini ya? Ya, lurus. Itu. Cengeng. Hah? Kenapa? Cengeng bisa nyamal. Astagfirullahaladzim. Pohon. Tapi gede. Ini apa ini? Pohon apa nih? Nggak tahu. Nangka ini. Nangka. Nangka ya? Nah, biasanya tuh di sini tuh. Biasanya kalau yang pohon nangka kayak gitu nggak ada. Kok.
lewat terus. Ini apa, jamur ya? Jamet. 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 Ada di rumah si Jamet. Tadi ke tempat yang mana, Den? Yang ke bawah ya? Ya, yang ke bawah, Ki. Ayo. Ngintip-ngintip tuh. Kenalan dulu dong. Jangan ini. Nggak apa-apa, nggak usah malu-malu. Yuk, lanjut. Tadi disambut sama burung hantu ya di sini ya. Iya, di sini, Ki. Apa? Penampungan air. Penampungan air udah kayak gini tuh. Nah. Sosok-sosok suka banget sama tempat yang kayak gini ya, Ki ya. Iya. Jelas lah. Nah, dari tadi mereka pada ini. Jadi nggak apa, eksistensinya belum maksimal. Iya. Ke bawah tadi. Sana, Ki, lurus. Iya. Iya. Dibelai-belai rambutnya. Ini, sini. Iya, ke sini. Sini. Kosong, rumah kosong. Sumpah. Wangi ya? Wangi, Ki. Kecium nggak? Wangi-wangi? Oh. Serius? Wangi gini? Wangi, ya, kecium. Kayak bunga apa gitu ya. Tapi kalau melati itu bukan ya, Ki ya? Bukan melati ini. Arealnya luas ya guys. Luas banget. Sebelah mana lagi, Den? Kata yang jaga sih ya pas dari pohon angka itu area bendungannya ke arah sini sih, Ki, katanya.
Ada bangunan sini. Iya. Ini sih udah mes. Oh. Kalau ini mah udah bangunan. Iya. Ayunan situ. Nah, cobaan. Iya. Ini mah udah mes ya. Udah mes. Tuh yang lagi main ayunan, ikutin aja. Nikmatin terus. Bendungannya nggak ketemu. Belah mana tuh? Ah, kalau sini udah masuk mes. Oh, yang tadi ke Hati-hati, licin. Oh, ini. iya. Bentar. Oh. Astagfirullahaladzim. Wah. Ngehe. Kayak Ngeganggu. Ternyata ada bendungan, guys. Sorry ya, agak nggak kurang connect jadinya. Jadi ngalirnya ke sana ya. iya ke sana. Jadi memang nggak terlalu deras ya, cuman kayaknya dalam ini lumayan gitu. Assalamualaikum, waalaikumsalam ya khadam hadam, ya khadam rah, ya khadamul ghaib, ya khadamul jasad, ya rijalul gaib. Hadir. Agak mundur, Bang. Surrender, ada kodok surrender. Di suara kodok. Jadi ini kayak bekas kolam ya? Apa ini? Ternak ikan. Jadi ini di bawahnya, guys. Di bawah lokasi universitas tadi ya. Lokasinya lumayan luas. Jadi
perjalanannya agak lumayan juga. Dari tadi cuman suara-suara aja. Nggak tahu sih kalau sama kamera kena apa enggak gitu. Fenomena-fenomenanya. Semenjak apa dari tadi pas kita jalan gitu. Tadi saya agak tertarik di pohon nangka yang atas. Pohon nangka yang atas. Nangka ya? Ya, pohon nangka yang bisa. Pohon nangka yang atas. Besar. Ada beberapa energi di situ. Pun nggak tahu, nanti kita coba sambil naik ke atas aja. Banyak suara bangkong. Iya. Kolam kodok. Serius, Mon? Gas. Ayo ah. Dan Ya, Ki. ke atas sedikit, kita coba ini, Mon. Asal projection sebentar. Di sini nih. Nanti biar Deden bercerita apa aja yang dilihat sama Kang Deden di sebelah sini aja nih. Agak naik, Mon. Coba sini. Nah, sini aja. Ada? Anh mau cái than của anh ấy. Nanti fokus Kang Deden, relax aja ya. Ya. Biar energi dan informasi yang ada di sini bisa ketangkap sama Kang Deden. Wah, Kang Deden komunikasi, lihat sosok yang ada di sini, cari tahu informasinya, apa aja yang memang ada di sini, terus ada cerita-cerita apa yang ada di sini. Siap, duduk aja situ biar enak sambil cerita. Iya, mau korek kaki habis. Gimana, Kang Den?
Apa yang Kang Deden barusan rasakan, informasi apa yang Kang Deden tangkap barusan, terus sosok-sosok apa aja yang Kang Deden lihat barusan, coba ceritain. Tadi ada sosok laki-laki yang nyamperin saya. Saya bilang salam, beliau juga bilang, tapi dia posisi menangis gitu Ki. Dia bilang ke saya, ada suara ya? Barusan suara apa? Dia bilang ke saya, tolong minta doakan saya karena saya ditusuk sampai meninggal di area sana. Oh iya. Oh. Ya. Ditusuk sampai meninggal. Ya, terus Deden lihat keliling yang di area bawah itu ada sosok kuntilanak, dia bergelantungan di atas gitu kan. Kayak gitu. Deden terus keliling juga di area bawah yang tadi yang ada bawah, yang ada air bendungan tadi. dia. Seperti itu. Terus di sini juga ada sosok tinggi besar juga Ki. Tapi dia cuman diam, maneh kudu sopan datang ke dia. Cuman bilang seperti itu Ki. Terus sebelah sini juga ada banyak suara yang minta tolong, tolong kayak gitu. Itu yang sosok laki-laki itu, ya dia minta pengen didoakan biar sempurna. Ya. Iya. Kayak gitu. Oh iya. Saya ingat yang pernah tragedi ya. Tragedi yang soalnya kan deket ke jalan yang waktu yang tragedi itu ya. Iya. Dia kesedot juga ke sini Ki. Iya. Energinya. Dia juga bilang saya diperbudak lah di sini gitu. Gak tahu itu maksud tujuan diperbudak itu apa gitu di sini tuh. Iya. Guys, kita ini aja dulu. Sekarang kita kasih doa ya buat yang khorin yang ada di sini gitu. Mudah-mudahan dengan kita berdoa khusus untuk mereka bisa lebih tenang, lebih nyaman gitu. Dan benar-benar bisa istilahnya tujuan mereka bisa selesai guys ya. Kita coba kirim doa ya buat mereka. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wazwajihi wa dzurriyyati wa sahbihi karamati wa al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina ila hadratil khususan wa muslimin wa muslimati masyriqan wa Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi khususan wa usulihim wa furihim syaulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Guys, alhamdulillah barusan tim agen goib udah kirim doa, bantu doa. Mudah-mudahan karena yang namanya doa itu power energinya sangat-sangat besar, apalagi untuk korin-korin yang memang masih terperangkap dan memang belum selesai di dunia kita ini gitu. Mudah-mudahan dengan doa kita
bisa membantu untuk mereka biar lebih tenang, lebih nyaman, dan apa yang belum selesai bisa terselesaikan. Gitu. Ini guys ya. Sekarang tadi Aki agak tertarik dengan pohon yang di sini nih, di depan Aki nih. Ada satu pohon nangka besar. Sini ada beberapa energi, ada beberapa. Coba nanti kita lihat energi mana yang memang malam ini bisa kita lihat, bisa kita manifestasikan di pohon ini. Gitu. Lumayan nih. Aki tertariknya soalnya agak beda. Coba kita lihat ya. Ini pohon yang apa? Yang ada di sini. Pohon nangka ya, benar ya? Iya. Pohon nangka. Kenapa? Maksudnya? Nggak kayak pohon nangka. Oh iya. Parasit ya. Pohon parasit. Oh, yang tumbuh di sembarang tempat ya? Jadi guys, Aki mau coba buat transfer energi, ngedetek untuk mendeteksi energi yang tadi ada di sini seperti apa. Soalnya posisinya bikin Aki tertarik gitu. Mau agak diredupin sedikit mau, biar nggak terlalu ini. Cukup. Allah. Kafaya. Mau ikut kamu? Sini. Udah sosok. Allah. Kan benar. Aki bikin tertarik di sini. Ya, ada satu mustika yang tertanam di pohon ini. Katanya nangka. Aki nggak terlalu bisa mengenal pohon ya. Nggak terlalu bisa mengenal pohon apa. Memang katanya sih pohon nangka gitu. Di sini ada gede pohonnya. Alhamdulillah malam ini kita bisa dapetin satu energi yang bisa termanifestasikan di sini. Masih hangat. Sangat ya. Jadi malam ini mungkin tim Agen Goib dan KMD pamit undur diri. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya dari tim Agen Goib. Pokoknya jangan lupa sahabat Agen Goib, kalian subscribe,
like, comment, and share. Dan jangan lupa nyalain notifikasinya, lonceng notifikasinya, biar kalian tahu video-video uploadan dari tim Agen Goib yang terbaru. Oke guys, pokoknya dukungan kalian sangat membantu untuk kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mulia.